Uyu munsi tariki 14 ukwezi kw'icenda mwaka wa 2015 amezi ane araheze amaradiyo yigenga amakuru makuru na televiziyo abujijwe gukora. Uko tuvyakira nuko bitubabaza kubona kuva ayo maradiyo aturirwa. Umushikiriza manza mukuru wa Republika avuga yuko amatohoza atanguye umunsi amezi ane akaba yigoroye tutaramenya ico ayo matohoza yashitseko. Uyu munsi rero tukavuga tuti ayo matohoza ico ubutungane ni bukora ivyo bubwirijwe gukora, ayo matohoza ahere hakiri kare kuko kugira ngo umwe wese ico yakoze ico yagirizwa kimenyekane, abakora basubire bakore dusubire dukore abakora basubire gukora kuko amezi ane ni menshi. Sinovuga rero harageze kuko kuri twebwe haranarengeranye ko tuvuga tuti turasavye ko batwugurira ngo dusubire gukora. Uyu munsi ubutungane n'ubukore ico bubwirizwa gukora, iyo raporo ico cegeranyo nigisohoke, afise ivyo bagirizwa bavyagirizwe ari guhanwa bahanwe, mugabo abarundi basubire kuronka amakuru ko bahora bayaronka. Kuko uyu munsi nk'ubugiye nko mu gihugu hagati ukavuga ubajije amaradiyo arakubwira ati bavuga ya maradiyo n'amateleviziyo ane bimwe nyene vyabuzwa gukora kuva itariki 14 n'iyindi yabujijwe gukora kuva itariki 13. Urumva rero ni ubutungane n'ubukore ibwo ico bubwirizwa gukora, hama abanyagihugu baronka amakuru kuko bafitiye uburenganzira bahabwa n'ibwirizwa nshingiro. Inyuma y'amezi ane arangiye amenyesha amakuru bituriwe, abamenyesha amakuru bakabuzwa gushika aho bahora bakorera. Amatohoza biravugwa ko ariko araba, mugabo ntiturigera tubona ico bishitseko. Ahanini nibaza ko biva kuri kwa kuntu ubutungane usanga budatandukanywe hamwe n'abajejwe intwaro, ugasanga bukora amatohoza butigenga kuko nitwibaza iyo haba harimo ishaka ko ibintu biba biri uko biri. Rero ikintu rero bari bakwiye kumenya nuko yego twebwe turabohewe amaboko imugongo, ariko si twe gusa, ni abarundi bose kuko ahahora hashikirizwa inkuru itohojwe uhashikirizwa ibihuha, abanyagihugu bakajuragirika. Niyo mpamvu rero uko ibintu biri ko vyoba biri kose igihugu kirafise abakiramutswa muri no minsi. Rero barakwiye kugira ico bakoze kugira ngo abanyagihugu basubire kuronka inkuru zitomoye. Ndavuye ko ari ibintu bibabaje cane, ibintu bibabaje aho igihugu kivuga ngo kiri mu ntwaro rusangi, amezi anakarangira ata binyamakuru vyigenga biriko birakora. Ahambere nagire nibutse abadutwara abatowe yuko mwisinzi mudashobora kuvuga ngo uri mu ntwaro rusangi, ngo uri muri demokarasi nkuko bakunze kubivuga ngo ni demokarasi yiganje mu Burundi, ibinyamakuru vyigenga bitariko birakora. Ubu muri kino gihe abanyagihugu nta nkuru y'ukuri baronka kubera bahora bazikora, baricaye ntibariko barakora, aho bakorera amaradiyo bakorera arugawe. Rero nkavuga nti igihano nyamukuru kiriko gihabwa umunyagihugu umwe yahora yumviriza akaradiyo kugira ngo amenye ati mu gihugu biriko bigenda ukuna kuriya, twifate gutya na gutya kubera irima rirageze, imvura yabaye nyinshi nako tugeze mw'itera. Ubu ibintu ntavyo bakimenya kuko amaradiyo yaturiwe na televiziyo nivyo binyamakuru vyari bikomeye ngaha mu Burundi. Nawe ugenda ukabaza umunyagihugu w'icendajuru akubwira izo radiyo zine nkuko umenga izindi ntizabaho. Rero nagira mvuge nti ntera kama badutwara na cane cane ubutungane bwavuze ko bwatanguye amatohoza aheza amezi ane ngo bwikubita gashi. Je novuga nti hararengeranye, amezi ane ni menshi uri gukora dosiye imwe. Nibagerageze rero maradiyo asubire gukora, umunyagihugu asubire kuronka inkuru itomoye, asubire kubaho. Erega muri kino gihe utamenya ingene igihugu gitwawe, utamenya uriko biraha mu gihugu, ni nkuko ubutabaho vy'ukuri. Niho rero bavuga nti nibikubita gashi iyo dosiye ive mu nzira, ukuri kumenyekane ku baturiye amaradiyo, icatumye bayaturira, hama ivyo binyamakuru bisubire gukora, umunyagihugu asubire kuronka inkuru ikwiye, inkuru itohojwe, inkuru imeze neza.